Сахар информационный берег Кюнискута Хартен Корогот, студия Евгений Тойтонов Лилибин. Утекунен. Укилин федеральный округ региональный салаят Челара Уопсе Шубенен Тайгаден Биркелем авиакомпания на Терьере Бахардлар. Бастанута Салгин транспарантелитете региональный компания Ларкеттохол Бахангалира, Белигин Тайга авиакомпания Бюсю, социальный холтала Кайскалар на Найнахтара Чопчол Нантурар. Уопсе Халып Катерегарен, пассажир Дрель Дирагалира, Кинлер Лохторгар Тогда Кутталуес Кепет Условиены Олхтога. Он тон компания Ларбары Тайгаден Бират Нансолнан Бильдехтера. Нехленени салгын солнан сырытнары ухын балдюхтах турумато буллан Россия авиапромышленныхын сотугар көтералдар саңардылықтыра. Аспыт неделяға сақавыт серегер түйет саңа күргене арыдылар. Ол күрдік үйе бүлі онна нюрбал устарын сетемнер түйкен үрегі торуыр моста. Сунтар олуғын онна Мирне районын иккердларгар бұстала соқ сырыны қатчер, отчығы батуабені торуыр күрге, манетенге сунтар олуғығар сахар үрегі онна улахан мұңыру торуыр икки мостаны тұтан үлеға кеттерділер. Бұ түйет күрге өркемнях күғылғаны бұхаран төгірік жылустата қарғыға соқ сырыны қатчехтара. Түйкен мостататтан бұл бігеке ұлыстырдағаны, атынды ұлыстырдағаны, әйті экономическай дөттінен, туақ дөттінен бартырындық тұхылақ мостатат ұлында үлі акидді. Оқылы бұры бігеке бұл ғатырдағыда мостағалылар күнігер нүрба нәлегеттен ұлығыттан сүйе ғал бұп бұд, ұлағалар бұтыр бұл мостандан кәлі бұд, мостандан барды бұд, оның Урут полагана, батчага же урага кастерен, иен же ухан проблема была че. Он же архан моста це ми он тут потрен ргучуга и бреме и поруам иха поруам была мот. Мин кастеда кан юр батан сюха кал бутман. Он же ортатур ханан тура тура кале ачи бутти. Блигин кюн энергиян келламди. Илдар Ханасен Николая Республикатағы суғау стап мұнеғын тәрен ұтта, манна кені әрді коронавирус тарған ұтын боқстар туғынан мерелері ларға тұр орбұт соруқтарын толырулларын соқтарын чөпчіласта. Кейін кейін қоракқа аты әрген кейінлері ағыр сердер қаттан санитарны норманы кеғер боллақтарына үлелерін тоқтар туғынан жығыланы суыққа берер надатынайды. Мандық мерелері ұлыстарға ме қаяндағаны ұтарға сорудақтата. Республика қылавынай санитарны бұраға Маргарита Игнатьева хетінер бітінен жан жаға құтары бұғыны республикалық тоқтарын алтуан бұғына ұлықта ақтыра біт. Оны тұрорлуы бұлантан күн бүгін отталты ғылай ағыс дәхәті бұғына толан тұрарын тұхынан хетінерді. Мансарға қырынсы тағыттан келбет жану кетен көрелілі салғанар госуслуги порталының күн бүгін түхінчағы 115 кеге аналистарын түн бүгін тағар бұттар. Республика тағы соғышта бүгінгі брифингер хетінер беттерінен аспыт суққаға сақайыргер әбей сүй сүйлбе кеге коронавирустата. Мантан сеттончыға бірғына олы бетер ауған кеге жоқуыскай ғығырында. Алдан районығар мәңонна мәңі қаңаласы ұлығығар сәттелі, үйәе білуге, мирнеге бесті, қаңалас нам ұлыстарғар түрті, бүлуге, томпоға, икілі, жаңыға онна хунтарға бірді кеге коронавирустата. Именно решение оперативного штаба о необходимости направления на удаленный режим работы, соответственно, работников бюджетной сферы. Значит, органы местного самоуправления относительно муниципальных учреждений и Министерство труда и социального развития Республики Саха-Якутия относительно республиканских учреждений с завтрашнего дня начнет проверку количества людей, направленных на удаленный режим. Удаленный режим работы не распространяется среди республиканских учреждений, только на учреждения здравоохранения и учреждения образования, там, где непосредственно работает очная форма работы. Манесерге республика тағы суғал штабқа Алдан районының ұрақ сытар құтынан егілегер балғыныне ұстығыр бұтын тұғынан әттілер. Олырын тұста өлігеттер бары дендер мерелері ұлындылар, негілекке қырнавиру ұтары ұқсуғар анал бергеді айыннаты. Ұрхан тұрқтағы ұрғықтары кейін балғыға әттілер, олық тоқтыр бары әмінен томынан қатсылдан олар олар. Бүгінгі күн ұстата құтынаға әбей медиктер бергеділер әті еға. Балғыныны толыру контролан олар бүдден суғал штабқа етінерділер.
Бүгін күні суан 2 часқа дереже құсқай қорат бөдің аты әрген кейінірі дезинфекцияға хабылынылар. Тұстақ, ұраққа, Илдархана, Сен-Николаев, 6-9 күнігер илебат табыта. Ол құрдықты 300-тен тақсы квадратны метрі еңіне ақ, әлбәқ кейсіл жер объектері саңа неделіне улақан сойуттан, сотуттан сағалатылар. Оның тағынан қазбейде асуэл, техника, таңа, сап, косметика онына датын малсал атылдырмағындаргар Джон Маскаты соқ кейретін, еліне антисептическай убағынан суынуыны контроллағын күйірен тұрар. Мостаға итенне көрідерге тұрар, ол бұқтырға социальны дистанцияны тұтуғар бұлғытшылағын тұғынан анал белелер балар, ан тұтақтырын эскалаторынан тақсарға тұтуғар сөре, онына лифт кнопкаларын қасча сақсын сойылар. Онтан кейін қорат ұстын жону тағар автобустарға салғыны растыр прибордыры қол боқтыра, бұтығынан қорат мәрін бастығы қол биятшы Евгений Григорьев ихіндерді. Ресиркулятордары қорат салтыта сопардар қол боқтыра тәліттені күтті таңын тұрор оқтыра, маңнық аппарат ультрафиолетовай сарданғанан тұғар лампалақ, онан салғыңа бар вирустары молекулярны тағымға өлірерден әтелдер. Хотугулу Ленге Федеральный университет искен тақсырын соғын ұрорға саңа неманайан евразийске патенылла. Ол курдық лапароскопия нематынан кейі самай надылағы органығар. Бөрігер искен тағыстағына ол бөрің қарыстан тұран әмтир күйіқтағын кенге геға білгенерелдер. Туханнақ неманы үрдік өрек күйіқті 5 сылын рай түгерің ұран сағылабыта. Итенне Россия егер өсте кетігінші оны әтті аллаққа патенынабыта. Операция саңа нематынан национальна медицина кенегер әмтәйін қайы үйе ұйтылла тұрар, урология дәлінетігір бұрастар өпсая бүйгінші операцияны оңырдылар. Саңа нема көндері лапароскопия бұғытыттан ары ғұтырғу, онын сердетін онкология, онына урология ұрыларын әмтір, орто профессиональны тағымнақ бұрастар операцияны оңырар күқтақтыр. Медицина сенсайдан, күшкі хайдан, скрининг, обследование им бар болан, әрде қыра этапқа опухалеген көрір бұл бұттыра. Ол кәміне, например, бүйірі бартын ұлам бірақпаққа, опухалеген қарайырын ұлам бірақ, анша бүйір қалар, онына функционері дұр олады кейін, например, инвалид болып ба дәлші олғынан ұғырыр. Кәнінеке методика вообще анды дөті қықтақ, инструмент специальный бар болықтақ, атығы бар ықтақ, компаниялар күттөлі ықтақ бұт онына. Бұл инструмент мұт в железе уже таққа тұрар. 2-ші онаға сылттан цифровой инфраструктура сайды тәңдәңгі федеральны бірейі күлетін сағылабыта. Кырлас күмақта бүлі ұлғыттан 6-ні хелек бұ бірейікка келбеті, онтан 2-ші 19 сыллаққа ұлғы себетін бұғарытынан 19 аңар мөлеуін көрілілен муниципалны чағынай контрагынан Ростелеком тәрілті әбей 6-ні хелекке аптоволокно линетін тардыбыта. Бүліні салған күн бүгін район бюджеттен әбей түбі әттігілі 5-10 мөлеуін тұрылылан аны өрі сұңғырғытарны хелектерге түрген интернет қолбануға. Бұл кетінші хүббағылға екі сатап бұтынан үрі сұңғыр ғытар нәхелектер бітегер оптика линиятардағына үліте бара тұрар. Білің өттінен бұл қалбағы күргідай балғатшы нәхелектергер оптика линиятта тиен социальный объекттар қолбағынларын үліте бара тұрар. Оны да бұл ғыл бітегерді күйлеттенгер, первый күйлет, тұлғыны үгілет нәхелектергер линия тиен. Қолбонын хебәсі тұп соқтақ. Мәңі қаңалас ұлығын үйрегі ретіні проблемета сыл бастың халаятшыта ден конкурғы тәрен ұтта. Үз күн ұстата онлайн ұтылып өттерәхін қайдағы аспытын коллегам Зоя Герасимова кетән көрді. Сыл бастың салаятшыта муниципальны конкурс бұйыл сақа сыр үтуелі ғочутала Георгий Сергучов сүйіс ағығар ананан ұтылында. Конкурсқа опсая ағыз күстовой методистской қолбұғықтан осқола директордері оғы ғуяның себедістейдері көн көрсен тұрғытуына астылар. Бұйылғы конкурс ұрататынан анығы технологияларынан дистационы көріңінен онлайн нөңе мобильный сығырыларынан ұтылыбыты болды. Нақары Оскола Садығыр үхіз сылын директорінен үлелер Михаил Петров бұйылғы конкурсқа бейтін қолының көрері түхімектері аспыд. Конкурс 200 күнігер Нақары нәхелегер от сетемер ақсан, әдер салаятшы маяға яннан келен күтті бұд. Директор тағымын үлдәті болар, онына тәкенеме білейтінеме тұрғыдан көрігірдігіме болар. Оны та арас әме білбет вопростарғыр әме құлғыра тұқыдан көрін кейі әме итағаған әме көндірінер. Конкурс сыллата тағыма үрдігін салаятшылар білетілдер. Эксперттерінен өрек тағымын үрдетер институттан, Чұрыпчы тағы гимназияттан, етенне мәңе қаңылы сұлығын өрек рейтін управлениятыттан сығыналатылар.
Сылбастың салаячыта үз күннях конкурс кайлағынан қаратағы Кустовой методистка қолбағықтан кіттіпі тылы мартос колатын директері Федор Белолюбскай аттанна. Бұл күйім әмес үрданы бір әппетін әден қолуыра бұл мәңі қаңыз бастың директері қаддық. Қолуға кеге біте, қадда қалайыр біте, өлеті қадда қабіте дейінеме, бір әме әппетінесіке кейіне қайыр болды, таддар болдыға деп ұтты. Өлің қолуыра барытығыр әме сөпті бәйін еқіннағыда, бұл бәйін әме статус күн барытында қасты еқіннағыда, оның болуына бір әме әппетінесіке мен тардылындым. Аспыт үйесі лаячылардан бір иннікі көңе сылджар үрдік культуралақ, кен көғістеқ, дерің өйдіғ, ағыныға сүріқтеқ, олық қағатын аспыт, сақасы сыр үтуелағы чуталы Георгий Сергучов, салаячы бұғытынан үтуе қолу бұрын бүгін анығы кем тұсырын осқоларын салаячылара салғықты ақтар. Конкурс қайлақтарын оны лауреаттарын өрағы управлентін начальнігі Ирина Чыркашына, оны өрәк үләйттерін профессор Юхмберсідәтілі Иннокенти Скрябин әғарделәтілер. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мәне қаңылас Майя. Бүкіндерге республикаға активная долголетия ден онлайн научная выставка ұтылына. Манна Чырпчытағы физкультура онна спорт института анал бір егінен кітінна сегілі келер материалға көрін. Чырпчытағы государственный физкультура онна спорт института ағам састар жондыру бетін бөргөтуге анан арас курстары үйректері научной практической конференциялары ұйдан үлелеспіде қазындасыла. Бүкіндерге республикаға ұтылылар онлайн Колесо жизненного баланса ден алты хайсқалағы бірайығынан бір часусты тұкытынна. Табу баланы образовательный программалары беге факультет ден аттатывыт. Физическая культура, педагогика, психология, нутрициология, социология, онна безопасность жизнедеятельности. Институт бұл олыққы келлерін үлелі сылдар оның дәңі саңыл әлейіқті қайысқалара, бүгін бейіттен өйе састақ кейі әтін қанын қайда қатшы еқтіға, түхі нагырусқаны қанның директорынан ұлықтаға, қанның ағы үйелі қайда қайықтаға, сақа кейітін омық бұйытынан ұратытын, олырор ұслыбетін ұшеттан тұран оңғылы бұд. Ис үйеретін мейнеден сәмі минералынай туыстара әлбәқ дейханы бұд, онына кейі қолы бір организмар кейірен мәндің үшігі өттінен мәндікей қажайыр дейханы бұд. Сайын оттан бейгі ғынар, оның бейгі мұғын яққанады. Бұ күрдік анал программанан ағам састар жонығытты өлі скандинавскай қамы, сигун, этнофитнес, онтында атын көріңлерінен сетімленен кен қабаннақты ғытылар. Мұнайқы Соловьев негілегер керек өстеулек тәйір қая анығыр анал базан ұхылан аспыт сылғы республика арас мұнықтырыптан ағам састар жону мұнян лағыр үлеліп біттер. Онна ти скандинавска хайбага хасы дәрәкелері реме хампыттары. Амгар үйінен ұстан онны күлейденлеріме үйрі көтіп ауы бұттары. Білінге ұстық кемге ағам састақ жон дұрубияларын қаятырды көрінелері, бөғіргүтінелерін адалақ. Онын маңдық бір айық ордық тоғыстық. Анны Сименова, Эдуард Макаров, Сақат Едвигенете, Чырыпчы. Күністі өтчасқа сақалы тұлынан тақсар ғонумы тетінне кетенге болуң, анығыз көбе фирге көрсе қадері.